Cov ntawm no yog cov tshuaj nkaj qaib rheeb lossis cov nkaj liab. Tiam sis cov laus lawv qhia lub npe los mas yeej hu ua nkaj qaib rheeb no. Cov ntawm no nws kuj muaj ib tug kuab mus ntaus tej ntshav tuag hauv yus lub cev ntaj ntsug thiab ntsuab doog mus ntsawm lub cev ntaj ntsug es doog ntshav tej, ces muab cov no coj los mus qhwv nws kuj zoo kawg nkaus. Cov nkaj qaib rheeb ntawm no nws yeej yog ib yam tshuaj Hmoob uas nws qhwv tau sab nruab nrog cev ntaj ntsug sab nraum nraus thiab nws tseem coj mus xyaw tshuaj tim tshuaj noj, xyaw qaib tsaws tshuaj noj kuj yeej tau tib yam nkaus li ntawd thiab. Taab kib dlub, ko taw os dub. Cov ko taw os dub ntawm no nws kuj yog ib yam tshuaj uas nws mus pab rau yus cov sab leeg hauv yus lub cev ntaj ntsug kom nws muaj zog thiab nws pab rau tej nqaij ntsoog nqaij ntuag hauv yus lub cev ntaj ntsug kom nws rov qab muaj zog sai tuaj. Cov laus ua tshuaj tsaws qaib tsaws tshuaj tej mas cov laus thiaj li yuav tsum tau muab cov tshuaj ko taw os dub ntawm no coj los mus xyaw ntaus ntshav tuag hauv lub cev ntaj ntsug thiab pab sab leej leeg roj ntsha kom nws muaj zog tuaj. Cov yub ntawm no kuj yog tab tom npaj cov neeg uas lawv teem cia, cov kwv tij Hmoob uas lawv teem kom kuv ua yub tos lawv yuav tuaj thauj coj mus cog tib yam nkaus li ntawd thiab. Ib puas ncig ntawm no yog cov chaw uas kuv tab tom npaj ua cov yub tshuaj thiab ntim av los mus rau cov yub tshuaj. Ntawm no yog cov tshuaj xib taw nees. Cov tshuaj xib taw nees ntawm no nws kuj yog ib cov tshuaj pab rau cov pob txha thiab rau cov leeg dawb cov leeg loj hauv lub cev ntaj ntsug kom muaj zog, thiab pab tau rau yus cov sab leeg nqaij, cov li nqaij hauv yus lub cev ntaj ntsug kom nws muaj zog tuaj. Cov no ua tau cov tshuaj noj xyaw qaib tsaws tshuaj, ua tau rau cov tshuaj qhwv txha dam txha lov huv tib si, yog cov tshuaj xib taw nees. Kuj tib yam nkaus li ntawd cov uas peb pom kuv tab tom tso rau peb saib ntawm no yog muaj cov neeg uas lawv cheem tsum xav kom kuv npaj cov yub no rau lawv coj mus cog tib yam nkaus li ntawd. Cov ntawm no nws yog tshab xyoob muaj tsuas. Cov tshab xyoob muaj tsuas ntawm no muaj tus niam muaj tus txiv, nws yog tshab xyoob muaj tsuas. Cov uas yog tus txiv no mas hauv lub hauv paus nws yuav ntug tej lub qog tej lub qog zoo li tej lub qos nyob rau hauv lub hauv paus. Tab sis cov yog cov tshab xyoob xwb mas nws yuav tsis muaj lub txiv rau hauv na. Mas cov tshab xyoob muaj tsuas ntawm no yog tab tom npaj ntim cov hnab ntawm no yuav xa mus rau cov tib neeg uas lawv cheem tsum coj mus cog. Nws zoo mus rau phab kev kho mob yog mus ntxiv dag ntxiv zog rau lub cev ntaj ntsug, ntaus ntshav tuag hauv lub cev ntaj ntsug, thiab nws mus teev rau yus lub cev ntaj ntsug kom cov roj nyob rau hauv yus lub cev ntaj ntsug nws yaj na. Yog li ntawd tej laus thaum ub tos tsis tshua muaj mob rau cov mob roj txhaws rau cov xauv ntshav tej vim yog cov laus thaum ub lawv noj tej tshuaj no tag txwv. Cov ntawm no nws yog ziaj ntshua ntuag lossis zej ntshua ntuag. Tam sim no cov uas kuv tab tom tsom rau peb saib ntawm no yog muaj cov neeg uas lawv cheem tsum xav tau coj mus cog ces kuv tab tom npaj cov tshuaj ntawm no ntau kawg nkaus uas yuav muab xa mus rau cov kwv tij neej tsa Hmoob uas yuav coj mus cog. Cov zej ntshua ntuag ntawm no nws zoo rau tshuaj ntxiv nqaij ntxiv txha tib yam nkaus thiab dhau li ntawd nws yog tshuaj leeg muaj zog. Ib txhia tseem muab cov tshuaj no coj mus ua tshuaj tawv nruj lawm thiab. Cov tshuaj no yog haus ntxuag ntxuag thiab xyaw qaib noj, tsaws qaib tsaws tshuaj noj mas yuav ua rau yus lub cev muaj zog, tej nqaij muaj zog tawm tuaj, mus kev yuav tsis tsaug leeg thiab yus ua noj ua haus mas yuav tsis tshua tsaug leeg raws pes tsawg. No yog ib yam tshuaj muaj zog zoo kawg nkaus na. Rog nyuj dub, rog nyuj liab nws zoo rau fab mus ntxiv roj ntxiv ntshav, ntxiv nqaij ntxiv txha rau yus lub cev ntaj ntsug na. Los mus rau cov rag nyuj ntsuab, cov siv toj, puav leej yog tib cov tshuaj uas nws zoo mus rau pab rau fab roj ntshav hauv lub cev ntaj ntsug kom muaj zog, tej leeg hauv lub cev ntaj ntsug kom muaj zog, tej dej hauv lub cev ntaj ntsug kom muaj zog tuaj. Tsob kuv tab tom tsom rau peb saib ntawm no yog tsob rag nyuj liab. Tsob rag nyuj liab mas nws zoo li no na, tab sis nws daim qab nplooj yog nws liab zoo li ntawm no, tsob no thiaj li yog tsob rag nyuj liab. Tsob tam sim no peb saib ntawm no nws yog tsob rog nyuj dub na. Tsob rog nyuj liab nws kuj txawv zog ntawm no, tab sis tsob no nws yog tsob rog nyuj dub lossis rog nyuj dub. Tsob ntawm no yog tsob rog nyuj dub. Tsob tshuaj ntawm no nws yog tsob tshuaj tshua tsua lossis yog cov do tsua, lossis ib txhia lawv kuj hu tias qej tsua no na. Cov ntawm no nws yuav tawg ib co paj nws muaj ntsis ua lub paj zoo li lub yeej yeem me tais liab liab. Cov no nws kuj yog ib yam tshuaj uas nws zoo kawg nkaus rau cov tib neeg uas mob hnyuv qhov quav hlauv, mas muab lub qej lub dom sab hauv tsoo coj los mus qhwv rau, mas yuav ua rau ntawm lub qhov txhab hnyuv qhov quav ntawd nws zoo sai. Mas cov ntawm no yog ib cov tshuaj ntsuab uas tseem siv tau ob peb yam mob ntxiv thiab, tiam sis hnub no kuv qhia ib yam rau peb ua ntej li ntawd. Cov ntawm no yog qej tsua lossis tshua tsua, do tsua.